Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap ngenatai kediri becherita merindang kita au enda nemu ni maya ni masa ngasai ke dia peluang ke bisi. Maya nya mah endur aku ngenatai kediri kita ga meda kemari nyau malam aku ke datai becherita merindang kita nyadi sehari tu tumu laban legi angka ta bisi pejalai ke bukai au nya. Kebuah aku nyau tumu datai merindang kita sehari tu. Nyadi ngambika kitai enda mayuh enda masau peluang ke kena becherita au aku terus ka nampungka kita cherita chat ba tusun ke 21. Disangka aku ambih tu kemari tang enda mukai. De danyuang ke iya ga tampung tu ngagai aku nyadi udah de print udah de bacha agi ke tu bisi dikena kitai dalam seminggu dua meda baka meda enti nya mayuh isi cherita iya uhh. Lama agi ke iya. Tang enti iya bungai ke mayuh dia deh au nadai entu lama laban aku enda entu ngenatai ke bungai mayuh isi iya nya utai ka dikenatai ke aku. Nyadi peninga au cherita chat ba tusun ke 20 deleka ke aku naka achat. Baru udah tetemu ke bala sida ke ngerari kediri. Iya ke takut ke sengiang deh. Kenu ko cherita. Sida ke ngerari kediri tu tadi pan ninga nyawa chat ngagai takut kumbai sida sengiang laban ko kenu ko sida iya udah mati achat laban sengiang. Tang bendar amat achat ngangau sida madah kediri achat. Ukai munsuh. Nya baru sida iya ngetu nya sekali meda amat achat tang megai pala sigi aja pendiau mua nya udah nadai entu temu enda redak da palo achat enggau kayu tadi. Nyo nama deh gaga amat meh sida iya meda achat nya tak agi idup. Kumbai kami tak mati mende. Nadai murang dekarap ngibun kitai ngulu kitai ba pengawa ke ngayau mulau enti sema dek tak Alah laban munsuh nya. Tang tu amat berantu dek. Pia dek ku sida iya, disangka mati. Lama diri kami ngelila ke sengiang ke ngerendam ngindik dek. Tang asai sigi dikumbai kami mati nya baru kami ngerari kediri. Tang sagi agi dek agi dipeda belaban enggau iya kami enda rari laban endang sigi arap ke dek. Tang enti dek mati kami tu punas nadai orang ngemai berita ngagai bini anak kitai ke tinggal. Pia dek ko bala sida ita dek bejaku enggau Achat. Achat lalu ketawa uhh au baka nya pia besai kering da peda kitai enti empai nasib kitai mati. Empai meh kitai mati enti ukai kia ditanya antu tukik pemati kitai suba. Pia deh ko Achat bejako enggau sida amat munyi ku deh nya unggal Igat enda nya bula deh. Tang enti ati ke takut nadai iya ngira nya pama meda utai enda alah sigi rari meh iya ngasai kediri. Pia deh ko bala sida iya tadi kenu ko nya. Nyadi. Sida iya terus pulai kenu ko ke sigi nyaja meh pala ulih sida iya. Nyadi sepemanjai jalai nya tadi bekenya ga sida tu bekenang ke penyelai utai ke dipeda tak sangka mati amat amat nadai nyadang achat tu agi idup agi ga nya idup. Nya orang ke disangka kitai tegal kering. Iya ke munuh Achat nya ga mati. Kumbai kitai tebunuh ka Achat. Pia deh ku sida iya. Peda kita orang ke endang sigi bisi orang nulung. Enda mudah lesi ngapa. Pia deh ku sida iya muji tudah Achat minta dinga Achat meh sida tadi nya. Nyadi ukai nya aja utai ke runding sida tu. Mayuh utai bukai ke ba runding. Iya ke ngerunding ngachat nya ke kering nya siti ari nya. Nyadi siti da nalah datai da rumah besebut magang orang. Sida iya tak ngelari kediri magang ke engka iya ke agi idup. Ti nya ditusi ke rumah kin malu amat. Pia deh ko. Sida tu tadi deh nya tang enda entu ulih kelalai ke laban bala mayuh mati deh. Kati ka belalai ku te nya. Nya majak meh sida mulai kediri enda berasai kenu kenu ko cherita sida iya lalu datai ba engkari datai sida dia orang ke meda. Sida iya tak nadai bepegai ke pala. Tang orang ke bisi megai pala ka siko aja Achat nya pun udah nadai temu gamal pala entar dek kin kitu. Semina kulit nya aja meka agi nyantil ke iya. Delapa depelaba ka enti kulit nya udah nadai agi. Enda temu meh bekeni pendiau pala nya laban nya tak dipalu enggau kayu ukai tak mati dipantap dipumpung manah redak deh. Haa nya meh tang achat enggai nang mai nya kenu ko. Nyadi nama deh sida iya ke niki ke tadi nyau becherita enda alah ke enggai utai ke takut deh tusi ke rumah ke deh tusi meh deh meda. Bala sida ke mulai kediri. Enti enda ditusi bekeni ko bala ke tinggal iya ke nadai pulai deh. Nya tusi meh semua utai nya ke nyadi. Nyadi kenu ko cherita amat benasib ke achat tu bisi enggau meh kita nya. Pia deh ko sida iya. Enti achat tu nadai enggau amat merinsa meh kita laban. Munsuh ke nama Sengiang ku kenu ku kita nya. Au besai kering ke munsuh nya. Ii ukai te bula bula kering. Tu amat beburung kachat amat kami tu. Pia ku sida iya tang munyi ko achat. Amat ta depunas kachat ke engka bala ke dipeda. Pia deh ku sida iya, rumah pan ditunu iya meh laban iya ke dudi. Kami enda ibuh ninga utai ke disebut achat aja. Tang iya ke ba rumah. Ambi iya nya mati. Pia deh ko sida iya becherita. Achat empai agi ninga utai ku sida iya. Nyadi au pama laban deh ucho igat pia deh ko sida iya kena enggau bejako enggau achat. Enti nadai deh amat tak nadai meh orang ngemai berita kada enda temu sida tu. Nya sepe iya munsuh din punas. Laban dek. Pia deh ko orang ke tuai-tuai kena dapat iya kena enggau nya. Kenu ko cherita. Nya baru achat bejako. Heh. Dini nya ka punas. Nyadi tuju ati kenu ko aku endang sigi ka munas ke sida iya meh. Pengudah sengiang nya ke mati. Tak tak niki aku ke rumah. Nadai meda orang agi di rumah. Nya aku nyau pedih ati. Lalu ku tunu rumah. Enti iya bisi sigi ku pepat magang enda ngira indu laki tuai biak. Sigi ku temu. Pia deh ko Achat tang enda nemu kini ke sida iya. Angka nya udah ngerari kediri. Deh pelaba ka aku utai ke disebut sengiang maya ke ngemai. Kami ngabas pala ke ulih sida iya, pengeraja sida iya. Laban Sengiang bisi bejako enggau sida serumah iya ke bisi agi tinggal di rumah dia. Tang jako sida aku enda nemu, nya kami bela ninga magang. Laban bela debai niki ke rumah magang. Tang udah nya iya ngemai ngabas perau pengayau angka sida nya kami ke nurun kai laban iya sigi ka munuh aku pelaba aku. Bala ke tinggal di rumah engka dasuh ngerari ke diri empu dulu. Nya kebuah nyu nadai da peda. Pia deh ko Achat becherita enggau sida ke ba Engkari dia. Kenu ko. Apu. Pia enggau kita ne ucho. Nedum. Au ensepek utai enda alah ka tipu iya kita. Pintal ga munsuh nya sepek iya nya tetemu ke orang ke ninggang bulu iya. Pintal baka nya pan kering baka nya pa iya. Mati meh laban dek enu chok. Pia deh ko sida iya. Iya kena enggau nya tadi. Amat pama uchok achat tu. Tu baru tau dikumbai raja berani. Pia deh ko sida iya bejako enggau achat. Nyadi kenu ko cherita achat tu enda iya ngumbai diri raja berani. Tang iya selalu ngulu ke orang ngayau, selalu ngemai orang, selalu ngetan ke bala. Ukai enda ngumbai diri raja berani orang ke nyebut utai ke munyi nya. Nyadi achat sigi becherita enggau sida iya enda puas ati aku ditipu sida ke nya. Tentu bala sida ke lari nya agi ka ngachau kita kitu ila. Pia deh ku Achat. Taja pa sida nya iya nyu ketua tuai ke nembiak iya kinu lari nya. Kada enda begiga ke bala deh, bepadah ke bala laban kami enta tepeda ke rumah nya. Lalu nya ga delaban diserang kami enda ngiga ke bukai. Tang nadai jaku ga ka ngiga ke bukai bala kitai pen Mayuh ga tinggal laban sida iya. Nyadi enti nambah ngiga rumah bukai engka nadai pulai meh nya pan bala udah bisi nangi kediri. Enda achat ngumbai sida lari nangi kediri. Pia deh ku achat mentas jaku berita ke tusi achat tu. Kenu ko cherita nyadi pala iya ke ulih achat nya tadi enda achat ka ninggal ke bengkari agi tinggal ke ba tengah laman tengah laman sida rumah musang dia. Nya ka debai iya pulai ngagai menua ke pengingat iya amat nya laban pala nya kenu ku cherita ukai sama pemesai enggau pala munsuh ke udah ulih ngelama tu besai jauh ga. Pemesai nya ari pala iya ke ulih ngelama tu. Taja pa nya redak. Nya chat tu. Ka ngemai pala nya tadi. Ha. Nya nama deh nadai lama dia sida chat pa lalu mulai kediri. Pala nya pan debai iya. Nyadi pulai sida iya tadi kenu ko datai da menua sida iya ke pulai ngayau. Peda. Tak chat aja ke bisi bepegai kepala. Nyadi bala sida ke bukai iya ke agi bisi, iya ke agi idup, iya ke bisi dipeda enggau pulai nadai megai pala magang. Tak semina chat aja. Nya pan sigi aja tang utai ke nyelai pala ke dipegai chat tau besai amat. Kenu ko nyadi sida nanya ke berita bala ke bukai ambih meh nya. Deh tusi sida ukai semina achat aja nusi bala iya ke agi idup enta deh bela nusi magang nya. Benasip ke achat meh baka tusi sida ba engkari tadi ti nadai achat temu kami tu pelaba ke nadai pulai agi pia deh ku sida iya pama amat pama munsuh iya ke benama Sengiang. Kita meda nya pala iya ke debai achat nya. Nadai pala aku udah ulih kitai ngelama tu. Pala kitai ke agi idup tu pan nadai ngemesai nya. Pia deh ku sida iya nyadi enti sema achat nya tak temu. Udah meh kami tu. Kita enda nemu berita pia deh ku sida iya nyadi sida lalu beperening ngagai achat magang amat enda lebu meh ngelama tu. Ngarap kachat nya. Taja pan pendiau iya nya bisi penimpang mimit ari kita bukai. Tang ukai penimpang ba gamal, penimpang ba jari. Ingat kita suba kebuah iya ke dikangau kachat. Kenu ko cherita. Nyo nama deh datai ba maya ke berami, maya ke begawai kenu ko cherita. Au nya meh. Sida iya ka ngintu gawai besai. Tu. Baru sida iya ngangkat kachat nyadi raja berani ngelama tu enda disebut-sebut baka nya aja empai birup ke jalung. Gawai taun tu dipadah ke magang orang ke semak menua enggau sida iya dia kenu ko cherita endang dikangau ke magang-magang laban ka. Begawai besai. Nyadi orang rumah Damu debai orang rumah Giling rumah sida empu ni bekira. Nyadi pia mega kaban belayan sida iya bala entua sida ke ba Engkari din suba. Entua ingat kita kaban Achat ke nama Chuk suba. Au iya jadi enggau anak. Tuai rumah munsang suba deh, dara. Nya meh desadang sida jadi enggau Achat suba. Tang Achat ti ingat ke endo indu dara gantung sengayuh iya ke nama Selimah, Selimah anak tuai rumah Damu. Nyadi Achat lalu ngambi nya kenu ko nya, nya kebuah enda jadi enggau dara suba. Enti nitih ke sigi nya meh ke. Asuh tangkup tang kati ku enggau nadai nasib meh nya. Nyadi depadah ke sida kering-kari tu laban tu ka begawai besai ngirup jalung. Kenu ko nyadi maya ke ngirup jalung maya ke begawai maya nya kenu ko cherita. Nya meh achat meh ke duduk ba penuduk tengah-tengah tinggi agi ari bala bukai. Kenu ko cherita, nyadi jalung ke dikena achat pen jauh besai ari orang bukai nya. Bela siti siko jalung nya ukai tak kunsi-kunsi. Nemu kita utai ke ba jalung tu. Maya orang ngirup jalung tu enti dek Mekang-mekang bulu deh, anang enggau ngirup dia deh taja peda udah bedengah. Laban nya ukai utai ngapa. Ai sampi orang nya. Tau munuh nya ngasuh kitai enda gayu. Enti kitai bula-bula empai bedengah madah kediri udah bedengah deh. Nyadi nya kebuah enda tau bula maya ngirup jalung nya. Kenu ko nama deh achat tak nadai beleman baka kena. Achat nemu ke ai ba jalung nya. Achat penda menemu diri ke negal nya ngirup jalung laban kala Achat tu enggau orang betundi berami begawai ngirup baka orang bukai nya tang sekali tu rayap mesai jalung ulih tang sekali negua. Kenu ko empa penegal Achat tu ngirup. Orang bukai tekenyit meh tang nadai lama iya ngelanggak ke utai ke ba jalung ke asuh irup nya deh. Peda tau udah mih ngachak tu tadi. Nyadi orang ke ari ulu ari ili ke dipadah ke iya bela merening ngagai achat magang kenu ko uhh nya aja utai ke ngachau achat timpang ari mit. Suba maya ke agi biak amat nadai kitai tu arap ke iya tang bepun ari iya udah ngetan ke kitai serumah. Maya ke mansai suba, maya ke maku nubu ngetan ke bala ku orang indu. Ari nya meh berengkah achat tu dipeda tegal kering nyulut. Udah nya nyu ngayung enggau orang ngayau bedengah belama achat tu. Nyah tu iya nyu nyadi orang ke dikarap. Nyu ukai menua kitai tu aja. Ukai kitai serumah, ukai kitai semenua tu aja. Nyau sampai ke Engkari kin udah nemu achat. Enda pia ku deh unggal. Pia ku sida bejako enggau tuai rumah Musang. Ooh ukai te enda nemu agi meh kami tunga kin. Endang sigi nama achat nya ke dipetengap ku orang din. Pama mimit utai ke berat, mimit utai ke nyelai. Endang sigi iya disebut, dikenang. Pia deh ko tuai rumah Munsang amat ke enda utai nya enda nemu, nemu nya ketegal iya ka muji aja. Nyadi kenu ko dia meh enda lebu meh beranak kachat tu suba. Pia deh ko indai iya. Nyadi menyadi iya nya tadi bekenya ga gaga amat sendi deh ninga orang muji achat tu. Nyadi tu kena ingat kenang kitai seni tu tadi belaki jadi enggau sida serumah empu kenu ko. Menyadi. Achat nya jadi enggau Malang. Nyadi Malang iya ke enggau jadi nya uhh ukai ukai orang bujang nya. Ukai orang bujang ba rumah sida nya. Nya udah udah mati bini kenu ko tama mati agi biak bini iya nya ke jadi enggau sendi lalu sebilik enggau sida achat dia meh nya uhh. Nyadi jarang disebut kitai nya enggau ngayau nadai ga nyebut nama Malang nya ngelama tu. Nadai ditusi sida iya. Nadai dipadah ke ditu deh. Nyadi nya meh ipar tudah achat. Laban ke jarang ne enggau rekin kitu nadai disebut orang maya ke berami nya tadi kenu ko cherita. Enda agi nyengala ke malu gaga ga iya meda ipar le dipuji orang kering tang iya ke jadi enggau menyadi orang nya nadai pengering nadai penegal tang laban sendi tu ngicha ke bisi enggau sida beribun dia meh taja pen bini achat nya bisi dia. Nyadi nya nyau laki iya bisi dia begulai enggau indai iya dia. Kenu ko nya. Nyadi kira nyamai meh lempung pengawa sida iya. Nyadi apai achat tu suba enti kitai ingat udah nadai jari sepiak udah nadai utai ke ulih kereja iya. Pengawa ke derumah nya ngena jari sepiak aja meh tudah ke ngereja. Kenu ko nya tang laban ke nyau bisi laban nyau udah bisi orang enggau sebilik dia nyau nadai entu dasuh sida iya bekereja tudah apai apai achat ke nama Seliong kenu ko. Nyo nama deh umbas meh kitai ngenang sida iya ke berami birup ke jalong dia. Nyadi udah ngelebus pengawa birup ke jalong sida iya lalu berandau bekenang ke utai ba munsuh menua munsuh. Kenu ko cherita nya nyadi maya sida ke bekenang ke nya dia nyau datai ba kenang achat ke enda puas ati laban munsuh. Udah nipu iya suba. Amat munyi ku deh nya igat. Pia deh ko tuai rumah munsang asai aku ngasai ke nya meh. Enggai meh aku tu deh tipu orang. Pia deh ko tuai rumah munsang sapa ka ditipu ku jaku ka. Ngemai badu bebunuh, badu betundi, badu bebuti. Tumbuh ta dejuk ke kai ka dibunuh iya. Dini ati dek puas. Taja pia udah mati. Amat munyi ku deh. Nyau ka ngiga suku juru sida iya, bansa sida iya. Betul, aku setuju enggau penemu deh nya. Igat. Pia deh ko Tuai Rumah Munsang. Nyadi kenu ko cherita Tuai Rumah Munsang tu gaga enda ninga. Achat ka napat ke munsuh menua nyin deh. Laban sida iya ke ngempu menua semak nyin. Enti munsuh nya agi bisi ne sida iya tusah nyadi ninga Achat nyebut ka ngiga munsuh nya kin nya mati iya. Iya pebalat mengigang kediri kenu ko ka nal iya. Achat nya meh utai ke disabung. Nyadi. Sida tu ke berandau dia berami semalam-malam kenu ko cherita Achat endang semampai demulut sida iya. Ukai ke orang bukai nya enda dikenang enda dipuji tang meh mulut orang endang sigi Achat belama enda putus enda nyau ari mulut. Nyadi udah badu gawai orang bukai lalu mulai kediri. Nyadi maya sida ke mulai kediri, tuai rumah Munsang datai ngagai menua sida iya ba Engkari din lalu becherita mega ngagai sida kena enggau madahka chat tu agi ka ngayau tunga ngagai munsuh ke dalah kitai ba menua Palin suba. Pia deh ko sida. Oh manah meh nya. Pia deh, tang ni maya deh. Nya enda ku nemu maya tang iya bisi bejanji baka nya. Pia deh ko tuai rumah munsang. Nyadi leka ke nya tadi nyau bisi 3-4 tarang pengudah sida ke ngirup jalung nya tadi. Dia Achat lalu muat. runding iya. Lalu ngemai sida serumah baum kengka ke agi bisi napat ke munsuh kin suba ngambi ke nadai agi. Pia deh ko Achat bejaku enggau sida serumah. Nyadi sida serumah iya ka magang laban agi ga orang ke udah pedih ati mayuh diri ga bala sida tinggal suba. Nyadi pia mega rumah udah nya aum sida serumah tesau ga rumah Giling padah ke baka nya ngagai rumah Damu kenu ku cherita ka magang. Nyadi meda sida ka sida lalu bejalai baru ngagai Engkari kin. Ngagai rumah sida Munsang. Datai ba rumah Munsang, orang sigi ba rumah Munsang sigi nemu laban bisi disebut maya ke begawai suba. Nemu pengawa sida iya agi ga perengka ke dikena sida ngenatai kediri udah dipeda orang gaga amat. Tuai rumah Munsang nya iya raja berani kitai Iban ari sepik nyin datai kitu. Mantu kitai munas ke munsuh menua kitai tu. Au ila meh sida ensepi tegiga ambih sekali tu mayuh bala kitai tu. Pia deh ko tuai rumah Munsang bejaku empai niki orang nya tadi. Udah munyi nya utai ke disebut tuai rumah Munsang. Nyadi meda sida nya udah bisi dia laban sida tuai rumah Munsang tu enda sida nganti ke orang ngangau udah nemu orang nya datai daripada tadi deh lalu kangau sida niki. Niki unggal. Niki igat, niki dum pia deh ko nya. Nyadi enda dikangau kita niki niki meh kami tu aya pia deh ko Achat laban iya ke dulu. Sigi nuju kita kitu dulu. Pia deh ko Achat. Ngeh manah pejalai kita tu daripada aku. Tu baru iya. Tu baru amat raja berani kita Iban ngamat ke jako. Utai ke udah janji enda entu bangat lama lalu datai kitu. Ila meh munsuh ensepi iya. Au ngarap ke siko da orang ke baka Sengiang nya ngambi ke bisi enggau belaban enggau besatup. Pia deh ko tuai rumah Munsang nya iya empu nadai da nyuh tulang ngarap ke Achat nya. Kenu ko cherita nyadi sida iya bemalam ba rumah sida Munsang nganti ke nurun. Nyadi mekang-mekang meto tinggal ke aku ditu cherita Achat. Tusun ke 21 sida bemalam dia kitai bemalam ditu ga nyadi peninga au cherita chat tusun ke 21 ditinggal ka aku ba tu dulu nyadi tusun ke 22 ila kitai ninga au nganti aku bisi hari baru endur nampung cherita kita nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa au Tuhan merekat kitai semua. Anda enda ingat subscribe like and share nya. Utai ke dipinta aku ba kita. Terima kasih peninga.